Hola, ¿cómo están? Después de tiempo nos volvemos a reencontrar, ya que no he estado haciendo videitos. Hoy día no sé, ya he finalizado lo que es el ciclo 11, me encuentro ahora en el ciclo 12, pero este unboxing es del ciclo 11, de unas cajitas que me llegaron último y prácticamente iba a juntar los dos videos, el primero con el repique, ¿ya? Para comenzar, les quiero mencionar que hoy día me encuentro usando este delineador de fases, que ya lo llevo usando bastante tiempo, y este labial cremoso en el tono rosa. Es un tono rosa suave. Bueno, aquí se visualiza un suavecito, un tono suave, y se observa así. Ya, vamos a comenzar con la primera cajita. Son cajitas pequeñas. ¿Ya? En la primera instancia hice el pedido de un Lumina crema de peinar que estaban de promoción, que era el repuesto, el crema de peinar de repuesto. Pueden observar ahí el de repuesto. Luego tengo estos champús nutritivos de cabello seco, que esas son las que más salen, por eso es que pedí dos. Yo tenía otro en stock, pero me decidí pedir dos más. Dos más. Pero aquí les voy a ir poniendo. Luego tenemos los desodorantes, los humores en el ciclo 11. Fueron el boom de los desodorantes y me decidí por los que no tenía, que eran el humor propio. Ya pedí tres, uno ya lo envié, ya se lo entregué a la clientita que me había pedido y me solicité dos, porque estos son bastantes pedidos. Ya los voy colocando ahí. Luego tengo un Ecos Murumuro, 3 champús de Ecos Murumuro, que estos son infalibles, siempre salen, y los pedí en repuesto. Acá tengo los repuestos. Estoy colocando aquí. ¿Ya? Luego de eso, me pedí tres muestras de maracuyá que ya se me habían acabado. Y esto era para mis clientitas. Ya, y me pedí 3. Luego me he pedido un Cronos. Dice un Cronos Serum. Dice. Esta muestrita del Cronos, sí. Este es un lanzamiento del ciclo 12. No es un serum rellenador, un biohidratante. Y me decidí probar la muestrita. Así que me pedí uno. Porque dice que estimula los mecanismos de hidratación. Luego de ese Cronos me llegó un regalo de todo día de colección 2, en la que viene 2 todo día de Amora y uno de este que es infalible, aunque son de 80 mililitros, y venía más el dáctiles y canela. No tengo por aquí el dáctiles y canela, creo que el dáctiles y canela ya lo vendí. ¿Ya? Este venía con un dáctiles y canela. Creo que el otro, el dáctiles y canela, ya lo vendí, por eso es que no lo tengo en cajita. Me vienen 2 de 80 mililitros. Y luego pedí 2 packs de bolsas de estas. 2 packs de bolsas de estas que la voy a ir colocando acá. Luego, ¿qué más tuve? Luego vienen los regalos. Aquí este me viene de regalo, ya, de 100 mililitros. Me imagino que ha sido por preventa o no sé, pero me ha venido por 100 mililitros. El de dáctiles y canela. Sí, dáctiles y canela. En esta presentación. El otro parece que ya lo he vendido.
por lo que no lo veo por aquí. Luego me vino un kayak. Me vino una tirita de kayak. Luego me ha venido un líquido exfoliante de regalo de maracuyá. Es bastante Luego me ha venido de regalo dos labiales. Creo que uno es por haber entrado al... Uno de estos es por haber entrado o haber terminado los cursos de maquillaje. Ya, no sé cuál es, pero uno de estos debe ser también de haber venido con mi preventa. Ya, me ha venido el rosa 215 y este vence hasta el 2023. Ese es un color. Miren, es un color. Acá yo lo veo tipo un color chicle. Si pueden visualizar. Es un rosa 215 y me ha venido un cobre Sunse. Sí. También tiene una fecha de vencimiento hasta el 2023. Voy a ver si los coloco. Es en este tono. Pueden observar. Bastante interesante. Ya me están quedando poquitos labiales y he sacado casi todo el stock. Y eso fue todo por esta cajita. Ahora vamos a ver. Aquí está acá está su cremita del Dactylis. Yo pensaba que lo había entregado. Entonces ese todavía no lo entrego. Ya. Esta es la primera cajita. Ahora tenemos otra cajita, que es la cajita 2. Han sido cajitas pequeñas. ¿Ya? Luego tenemos A ver. Vamos a guiarnos. Me pedí que estaba en el hule de mi negocio. Estos pañitos de Nature de baño de gato. Son toallitas para limpieza para los niños. Ya lo colocaré aquí. Luego me pedí un un jabón líquido de manos, un repuesto de estos bastante uso y estaban en liquidación en el hule de mi negocio. Estaban a un precio de 10 soles. Así que decidí adquirirlo. Tiene buena fecha de vencimiento hasta el 2024. Puede ser que decida adquirir más. Luego un Ecos acondicionador de Patagua que estaba en un precio de 17 soles. Todos estos han estado en liquidación en el hule. Así que decidí aprovechar. Estos tienen una fecha de vencimiento hasta septiembre del 2023. En la presentación antigua. Pero viene muy bien, estaba a un buen precio. Luego, una acuarela lápiz. En color negro, de estos uso bastante. Estaba a un precio de 7 soles. Por eso decidí adquirirlo. Ya. En color negro. Tiene también buena fecha de vencimiento hasta junio del 2023. Luego me pedí un Ecos Multipack cremoso que me he vuelto a pedir más porque de estos ya se me acabaron y solamente ahorita pedí uno y en una última cajita he pedido más ya porque se me acabó el stock de los Ecos de... Estos son puros cremosos de las 4 unidades de cremosos. Luego me pedí estos pinceles que estaban también de oferta. No sé, estaban a un buen precio. Son de acuarela. Este es un pincel base correctivo para base correctora. Viene de forma dual. Y este es una brocha para polvo y rubor.
para cualquier polvo o rubor, que también es un dual. Estaba muy buen precio, estaba 16. Todos estos están en el Olé de mi negocio, Natura. Luego me he pedido un kit promo de Acelera. Había un kit promo para las consultoras de Acelera tu crecimiento con un lápiz retráctil y un iluminador. Y me llamó la atención, aunque no sé si el iluminador lo llega a vender. Ya tiene buena fecha de vencimiento hasta el 2023, hasta marzo del próximo mes. La presentación es así. Yo nunca he adquirido de estos, ni tampoco he vendido de estos iluminadores. Ya, y me llamó la atención y decidí adquirir porque tengo uno de un iluminador que tiene bastante cobertura. Y me vino este dual con un lápiz retráctil de ojos que se vence hasta el 2024, que también está muy bueno. Y me ayudó a acelerar mi franja. Ya, luego un ritual de rostro Cronos, que viene un elixir más unos pañitos. Es posible que estos pañitos me los quede yo. Son unos pañitos desmaquillantes de rostro. Limpia, purifica, exfolia, cuida y hidrata. Para todo tipo de piel los voy a estar usando. Voy a ver cómo me va. Vienen 20 unidades. ¿Ya? Y viene con este elixir de arrugas, que también tiene una buena fecha de vencimiento hasta el 11 del 2023. Luego del ritual me vienen todo lo que son regalos. Ya últimamente me han venido regulares regalos. Me olvidaba, también había pedido un blush rosa que estaba a 7 soles de fases. Tiene una buena fecha de vencimiento hasta el 2023 en el tono rosa. A ver, voy a abrir la tapita para que puedan observar. Es en este tono. Ya, todo esto ha estado en liquidación en el Olé Mi Negocio y aún hay bastantes cosas en liquidación, así que aprovechen. Luego vienen los regalos. Aquí me vino un regalo que no recuerdo. Por pronto pago me dieron a elegir y pedí este Herbadosé, que ya se me acabó, ya no tengo todos estos jabones. Tenía varias cajitas y ese tiene buena fecha de vencimiento hasta el 2024. Esos Herbadosé vienen 4. A ver, voy a abrir la cajita. Vienen 4, vienen 2 cremosos, un exfoliante y un aglicerado. Y huelen a anís. Son bastante ricos. De estos he vendido y me he quedado sin esto. Ahorita solamente tengo uno y yo no tengo nada más, que es este. Luego tengo otro regalo, un pulpa de manos que me ha venido un poco chancadito, un pulpa de manos de castaña. Tiene buena fecha de vencimiento. Me venía un poco chancado. Miren, me venía un poco maltratado. Pero vamos a ver, estos de castaña siempre salen. Luego tengo otro regalo, una muestra de Lumina. Solamente me vino una muestra de Lumina. Me debieron de haber venido más. Me debieron de haber venido más muestras, pero no sé por qué. Y este último regalo, que es un champú de Murumuru 2 en 1. De estos vendo más que los de oleosidad y anticaspa. Y este gel de limpieza para el rostro de varones. Y eso es todo por el día de hoy. Espero que estén pasando unas felices fiestas patrias. Y nos encontramos en el siguiente video para el ciclo 12. Aún no he pasado pedido. Estoy terminando de sacar el stock. Saqué esto y volví a implementar el stock. Y ahorita estoy sacando más stock. Nos vemos.